Ni yma am White Line MOT Centre, yn trio trwsio'r car, a mae'r amser yn nawr 20 munud i 10. Ni lan a 6 o gloch yn y bore, fi eisiau mynd i gwylio, mae'r rhaid i'r car bod yn barod am y fori, so cael gweld beth yw'r problem. Mae'r car newydd dod yn Llandesil heb unrhyw brakes. A fel fi'n dweud, mae'r rhaid i'r car bod yn barod am y fori. Leon earlier went up to Llandesil to pick the car, didn't you, Leon? Yeah, it was a Faro trek. Faro trek. We got it done. It was a bit of a snow blizzard as well. Blizzard, but we got back safely. Mae Leon wedi gwneud lot i fi dros yr wythnosau diwethaf, so fi ddiolchgar iawn a mae'r boys hefyd. Mae nawr yn y nos a dydd Gwener nhw. A maen nhw'n gweithio ar car fi, so fi'n teimlo'n flin i nhw i fod yn onest. Cael newydd just ringo fi nawr. Mae fe hefyd yn cael drafftedd cysgu hyn o'n nawr, ddim yn gwybod am y fori. Ond mae'r boys yn meddwl bod e'n edrych yn dda, so brilliant, good job. Hanner wedi 6 yn y bore, amser raso heddi, lawr yn Pembrey. Mae fi a Cael yn barod i mynd lawr. Dim lot o cwsg oherwydd ddoe, ond mae'r car yn barod, a fi'n barod i raso. Mae tip bach fwy o experience, ond fi eisiau raso'r car, so Cael, ready to go down today, mate? We've had hell of a week, we have. We've had hell of a week. So mae fe'n neis iawn i joio ymlacio gyda un o ffrindiau gorau fi, so diolch. Mae popeth yn edrych yn dda iawn. Diolch i Gareth am y cawyll yn y cefn fan'na, mae fe'n edrych yn dda iawn. A edrych ymlaen i bod ar y trac nawr. Fi newydd cael y noise test, mae wedi paso just about. Dyma ble maen nhw'n dewis os mae car yn gallu raso neu ddim. Fi wedi gwneud y checks i gyd, mae pawb yn hapus. Wneud y brake check draw fan'na. Oedd nhw'n hapus iawn gyda'r brake, so mae hwnna'n peth dda. Dyma'r check olaf, rwyddo arno, a wedyn jyst aros i raso. We're start finish, so we go this way. Fi a Cael, ni'n edrych am rhyw fath o podium heddi. Falle ddim overall, ond yn dosbarth ni. Fi'n meddwl bod y track yn glib iawn. Mae fi'n mynd i fod yn glib, ond fel fi'n dweud, mae fe'n rhywbeth sydd yn cyffroes iawn. Rhywbeth arall fi'n neud sydd yn dangerous. Mae cariad fi yn y tŷ a mae'n tynnu gwallt i mas. Ond fi ddim y person sydd yn mynd i eistedd lawr a chwarae chess, so dyna fe. There is slip out there, so be careful. You know, have fun, enjoy yourselves. Don't try and cut the corners or anything like that, just stay well away from the grass. If you've seen on the grass and it gets radioed in, your run will be cancelled. Dim y ddechreuad gorau, bwrw 2 côn, 10 eiliad o penalties. Hefyd, mae rhaid fi talu 10 pent am torri côn yn darnau. O, dyna fe. Yr ail rediad nawr o'r trac. Yr un cyntaf ddim yn mynd yn rhy dda. So fi eisiau wella hwnna nawr. Gobeithio bod fi cael well. O dan 4 munud bydd yn neis iawn. Ie, torri dyma o'r light, ond o wel, dyma rasio. Ni di, wel, bron 20 eiliad off amser cyfle mad ni. So, fi'n meddwl bod ni'n cael un mwy rediad fan'na. Gobeithio bod popeth yn mynd yn iawn. Ond oedd hwnna'n amser dda i ni, amser dda iawn. So, good, job done. Newydd gorffen yn Pembrey. Nawr fi am Adrenalin Fight Nights yn Abertawe. Mynd i gwylio some fights. Edrych ymlaen i gweld Ryan Mendes yn erbyn Ben Miles. Fi'n mynd i helpu mas gyda'r Sioe. So, noson dda heddi. Rili hapus i gael cylyniad. Oedd e'n boi tyff, round 1 a 2, oedd e'n bwrw yn eitha caled, so o'n i'n hapus iawn i cael y result yn y trydydd. O'n i wedi dweud o'r dechrau, mae O's yn bwrw fel sledgehammer. Yn yr ail round, oedd e'n curo'r boi ar y front foot gyda llaw chwith, oedd y boi yn mas, ond Diolch yn fawr. Diolch i coaches, diolch i Brett, Chris, a pawb yn y tîm. Dydd brysur iawn heddi. Yn gyntaf, lawr Pembrey, pedwerydd yn dosbarth fi. Wedyn syth i Adrenalin Fight Nights. Gwylio cwpl o fights, mixed bag o results fel nhw'n dweud. Anlwcus pen, nawr fi'n mynd i Abertawe, fi'n mynd i joio gyda teammates. Mae wedi bod yn blwyddyn galed iawn, ond dyma y ran nesaf o'r stori.